Coro cugi co, Gilbert Olanya tye kany jal, kodi pa lyeci odonyo i bar jal nga twero wan, wane ken jal, aa dum bene tye kany ba, MP Chwa West, kodi pa John odonyo i bar jal pa lyeci keken, Onguru tye kany ba, Acwa odonyo ma kome, Acwa odonyo ma kome, ee cugi co, ero ba, ero ba, Birdman, Birdman, yeah, solo, Birdman solo there, walk, walk, walk Uganda, walk Uganda, well represented. Awobi pa Jon odonyo i bar jal nga twero wan jal. Aa ba nen wacoro ki tong kadi pe ineno kome wan ocoro ki nyono kadi pe ineno kome wan ocoro ki leb tong kadi pe ineno kome wan ocoro ki lukine jal kadi pe ineno Acholi team Acholi province oye Acholi province oye Gilbert. Tiro kiri karo. Ah ah. Eh ne ne. Okay, okay. Jema jema kara ni one one jema kara ni one one rasta wai 2.5. Okay. Afoyo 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 matek lutua. I cawa li eni wan dong watoro. Lutela weng, luwer weng, dano weng dong gitye kitgum. I cawa eni ka pwod itye woko, wot icit idony i bar. Jami ducu dong tye normal. DPC guketo security perfect. Ka ma itye iye, bin abina, bin ka miyo cwak bot tim pa Acholi. An apwoyo matek. Apwoyo matek. Bulu well represented MP ma megi elect Patrick Okello Nguri. Cake ma ngada ngada gwam wa kit gum. Nicake tye ocito yub tuko kene Nero Bosmic. Eyo! Ma eyo. Twonyi we Nero. Nero Bosmic. Jo pa Lura. Pien wan jo me Lurre. Eh, lalut mun. Odok bed lamero ba. So, fans ducu me Acholi province opwoyo wu. Obino i kit gum, wan dong watye ma kome. Cake ma ngada ngada. Watye wa kit gum. Apwoyo. Walego wubin. Cake ma Let's ngada join ngada. hand. Let's pray. Wek okony facilitating lutukuwa gunong ki mo. Municipal onong ki mo. URA onong ki mo. Wapwoyo matek. Wan oloyo. Ocake ma ngala ngala adom we parliament. Dong gonongo i boma ground aye cawa eno ma aloka ni atye okuna ka kuro ngat mo keken. Basoga wabigone gol angwen tin kom tong gweno. Wan walego loyo kadi kadi gol acel teko waloyo wamito loyo Kasit poma. kadi gol acel dit ma pe lare Wabiloyo, an angeyo gol acel nongo wabiloyo. 3 points Angwen. Wabiloyo madwong kare. Kasit puma ewe kong ewe kong Sample, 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 sample. Mito mayo rwom ma Sample. ewe kong we we mo iket ma migi ni do me me kelo dano do eh dano gubino do kasit ye yin de Chak, ngeyo chak, chak, sample, do chak, sample, chak, sample. sample that Hey! Latela wa dong tye Honorable Gilbert Hey! Kilakso Gilbert Latela wa dong tye Honorable Puru Bugak Mujwa Olanya with his study. Batman solo! Pol peke. Acholi weng tye kit gum. Acholi weng. Amur tye kit gum. Wa tye kit gum. Lamur tye kit Wok gum. Uganda Ka weng wa tye kit gum tye. Yes, yes. Option en dong. Gurguru bene tye kit gum. Ah, kadi gurguru. Weng Ku Gombe. Mogi ye ayila ye. Gurguru ye. Ni cul cul tere ku kwon kiro leli kodi. Cul tere ki kwon ku kiro leli kodi. Wakato kwedi kodi kodi kodi. Dano weng tye kit gum. MPs weng tye kit gum. Eh, gijenye gijenye ya gen ya gen ryemo muno. Guneko guneko muno nyige cel oto gurere. Gita gika manok. Dano weng wot i bar. Wot i bar. Wot i bar. Wot i Ba bar. boma Wot i ground bar. ba boma ground. Now lok ming moni tye. Eh. Lewic tye ka mako lutela me kit gum. Yes. Ni onongo gin gimito gamo cente i wi alii ki bot the poor boys of Acholi province. Ni kono million adek ko ocito bot RDC, deputy RDC ki team, ki dok million adek ocito kono bot uh, municipal council, eh, mayor gi nga nga. Then i nge lacen ma dong wan o exposing gin loko ma dong wan obino wacodo ko pul acoda ni dano odony. Mayor dok tye waci ni mayor dok tye waci ni ni dano dong odonyo nono ci lutino wa me Fufa Drum lutino me Acholi province pii amata ginongo ki kwene ginongo pii amata ki kwene Exactly. ka ibino imiyo kadi alip adek keken kadi alip abic Exactly. kadi alip adek kadi alip abic ka imiyo support dong eno Exactly. lok moni me akemo ni pien kibalo cammi in bene myero ibal loko dong be Cam pa lutuko pe kibal, welfare pa lutuko pe kibal, welfare pa Acholi province pe kibal. Ka in meya dong pe inongo cam, wek lutuko cam. Ka in meya pe inongo kabuto, wek lutuko nong. Ka in in itye ki gangi kit gum wun idako-ni, ngo marac? Boss You, big. you are the host. Lutela ma pe ye cung pi Lok kene lok Acholi. ma pire tek. Yes. Igiba ka weng ka weng fufa drum giculo acula. Yes. I i area mukene giculo alip apar apar. Ento megwa kany en alip abic abic. Yes. Ento ya yom ni jo me Kitgum kany guniang. Dano weng care gitye rye i line That's nice. culo cente. Gitye ka culo labongo ayela mo So keken. Calo jo support. jo mukene giloko kiniga Now, ginyeko. gitye ka lok ki kiniga dok bene gucito bot DPC gitye ka mito inciting DPC against wan ni DPC olwong mony. Mony eni mony ma gwoko dano i Uganda. Exactly. Wan wabolo kwir macalo Acholi wabolo kwir percentage ma malo me yero ladit lobo dong omyero benefit-te obed en dong donyo i dog gate kuca freely ma nongo mony pe celi ki tear gas, Exactly. police pe celi ki tear gas. Ento lutela, by the way, selfish interest, an individual uh, uh, mistake omyero pe pe kikel me implicating the government. An individual mistake, it is your own mistake. You don't you don't uh, bring the government, you don't involve the system in. It was your weakness that should be corrected. One person, your personal mistake, you cannot involve everybody. Implicating the whole president, no, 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 no. We cannot accept. Inge gum maber wamito wapwo DPC. Yes. I caro ma waa ki i dye bar, ladit DPC owaco ni gin macalo security gipe ki ngec pa DPP RDPC. Goyo atir ni gin gitye ka tiyo tic pa gamente dok ka maber bedo tye iye omyero gitim deployment. I caro gutimo deployment. That's nice. Dano tye ka jogo cente, jami tye ka wot maber. Clap for the DPC. Thank you so much, Kitgum. DPC. Wori baba. Kawuda Wori go, baba. go. No, kawuda kawuda di gulu. Goma Ba, goma. goma ground. Ba, goma ground. Dano en Kitgum Yes. kany. Iti wa- Awe wan omito lutela ma cung ki Acholi. Yes. Lutela ma wan oyero ayera. Yes. Ko wamito dano ma gicimo acima calo DPC RDC ma pe gimito winyo lok ma megwa. No, kicim ki bene ento guwor dano. Kicim, kicim pe rac. But odong ripot ka pe gimito winyo lok ma megwa. Do, you mere you Gicung mere ki lwak. do. Omera, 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 omera. Lawor gin baro wai icwat tut DPC. Ine ine kwero. No, DPC we wi. We dake we. Ine kwero. RD, RDC tye ki lutino, tye ki family. Ka ka wagoyo ter di lwak, no dong humiliation is not good. Ero, ero be wi cik, wi cik. Owor lwak. But en ka otame ni en woto ki mony, ca mukene walibe ma tye cito i coron nongo mony pe, wagame kong. Gai, gai. Teko man loka pol kibedo ka ketone. Stakeholder dok wadwong Exactly. Ngat man rwako lawote, ngat man rwako lawote. At the end of the day, koro myero wabedo ma cwinywa yom. Gin mo keken ma tye ka timme marac dong. Very good, very good. Wan myero lutinowa ni ki motivating gin, ki encouraging Wan gin. watye walok ki lutino ma watye ka bino atir, wan adek walok ki atera mental. So we also agree calo Acholi parliamentary group ni wabicako yubbe, wabicako kelo pupa drum ma megwa ma piwa kekenwa Exactly. wek madit ni Northern Tour cakni nongo lutino ma gitye ka Well prepared. Young talent. And an amito bene atye ki botwa bar ni pe obitili ki ladit. Very good, very good. Wan wabitimo mobilization wan ki omera boss megi ki jo okene wa wun weng myero wubin. Bar ni wun wuneno ka tira ki lokke be rac. So nero wiya Bar yubbe. wanga wayubo kacel atwero pien an neno apat ki pa jo okene. Thank you. I committee mapat pat bene wan obicito iye shall make sure ni wa pushing agenda me yubo bar ni. Yes. Wek standard obin malo, okel revenue maber bot bot municipal me Kitgum. En loko eno. Pien ki latina eni-ni, lutini ma gitye Kitgum kany go bicito i gang kwan odiki pien dano weng gitye ka cato wil mapatpat. Wa dano tye ka mato me turugi, wetegi. Wan omwero nyiri dong nino aryo. Labongo ywe non stop. Remix. DJ Adebayo. Nino aryo. Anyiri non stop. Kany keken pi opong koma. Ikelo two officially. In fact, gin ma tye olwong Rwot ka i manager obino tye mulokke within the 3 days of person. Very good, very good, very good. En aye ngeyo lok kany ka kelo. Ocato dek anyiri 300 lawo. Dako tung me tung lawo. Neno wa ka mo. Wagoyo, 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 wagoyo. In dong tung loyo. Ero ba wun jo me wildlife pe dok obin pi anyiri. Anyiri mo. Alwe mulwi alwe ki pak en wan omodi. Olik bene watye inviting jo me olik. Olik mutimo bal i kin paco bene wa imako mwodo. Oyo oyo ki pa dibe bene wa imwodo. Oyo lubi opek latol ka oyo ma nongo wa ni ayo ma kicako lwone ni cowboy. Kalo kwako.